Hello, selamat datang ke channel aku Jeffrey Manja. So, ah, baka ke minggu lepas, baka ke minggu kemari kita udah meda aku ngadu reaction ba, ba lagu Harry Francis iya nya apa tujuan nya lupa aku. Ah, ba lagu ah, nadai kebuah, ah, nadai kebuah. So, untuk minggu tu ka ngadu siti agi reaction lagu, lagu baka biasa lagu Iban. Lagu tu ke disadap penyanyi legend kitai yang tak lain tak bukan Sapa agi mekai Linda. So dan nibuh ku nibuh ku nyebut kita mesti nemu Linda sigi penyanyi legend kitai ari kenyau ari taun 90-an kelia uhh mayuh lagu iya popular baka tajuk lagu ambis ambis jam sain mati uhh kemaya pengerindu dirantai pengerindu uhh kini nadai utang pengerindu silap ku agi. Enggau mayuh mayuh agi ah. So ku ninga untuk taun tu iya bisi ngadu lagu baru inya lagu dikumbai kitai Anang Saru uhh Anang Saru. Lagu Anang Saru tu ku rasa bekeni neh bisi baka lagu Harry ari nya kini ari slow tau nyadi rancak lagu Harry ari nya asai ke kena prank ninga. So tanpa muai masa jom kitai ninga. Peringgal dia. Jadi lagu tu. Kasut tu tak ada lagu tu. Steady. So, hmm. Best lagu tu. Jarang aku ninga lagu ke jarang ba aku nadai kala aku ninga lagu Linda style remix dangdut baka tu. Biasa iya sigi enggau lagu balada iya baka lagu Kemayang Pengerindu, Di Rantai Pengerindu apa agi uhh kita pun mesti nemu mayuh lagu iya style yang iya meh uhh enda ulih aku nyebut agi best lagu tu steady hei ka tanda ninga tu ka kenjit kaki iya. Cukup cukup steady. So mai lupa aku bukan nemu sapa ngadu lagu tu. Ya ke nemu sapa ngadu lagu tu. Steady ya. Anang saru. Bisi padah ditu kini. Okey bisi. Okey. Wow. Lagu Sulu Sarawak. Wow, Sulu Sarawak. Patutlah. Tulis dia lagu adu Sulu Sarawak lirik CR Sangin pelaba aku cikgu Sangin eh. Selalu ba Facebook nya music mic Daphne David video Daphne Bon enggau Brianna Daphne. Wow. Hmm, patutlah lagu steady ke calang-calang orang ngadu lagu tu Sulu Sarawak. Aku peduhal enggau Cikgu Sangin adu tu patut steady. Terbaik, terbaik, terbaik. Thumbs up. Thumbs up. Eh, ada lagu. So, naka tu aja video kitai. Enti kita akan meda aku ngadu reaction meh agi kita tau komen dia lah lagu apa yang patut yang patut ku react ataupun kita boleh DM ku ba Instagram ka ba Facebook ka. Instagram ku apa ku apa nama Jeffrey_Manja ka uhh nyadi Facebook ku Jeffrey Manja. So anang lupa follow ku ba dua akaun nya and anang lupa subscribe ku empu channel. Okay. Yah.